Dini haino hai mampli kusai phaipika 46 sulma eba ke 46 sulmani block president tusalkan Deborma joining likha dini Swapna Das Pal yak romboi BJP diplom mothano yak rei sungmong taburu borongni borok hai leader rok yakari thango abo simiya sabjonal nibo haino chairman tusalkanti Deborma agi bo haino IPFT eba ke 2018 BJP phaimani uro bo IPFT o hapka 2018 o CPIM tongmani bo tai pore hakya IPFT o taisa IPFT yakaroi 2019 ni simi diplom motha khakya diplom mothani khayei edisi sokal phaima pore Subzonal chairman Ungpika block president Ungpika abono yakari BJP joining likha thamchani yakari thamcha borok joma khayei yakari thangpika rukorongno khibioi borongno tamno tabuk boi tamno tabuk wansuk tabuk rukorok wansuk jak wana lajak abahe leader eba ke leader no wana jak tabuk lukurok tusalkanti eba ke bini ugurgo huijak kok tuma tamo tabuk kebusia bini ugurgo huijak kok tuma okok tumarok tabuk wansuk jak rukurok